¿Cuánto pagarías por vivir en Bosque Real? Este fraccionamiento con club de golf, en un departamento con 3 recámaras, todas con baño completo y walk-in closet, y además en la recámara principal con vistas a todo Bosque Real. Además tienes este balcón con la misma vista a un lado del espacio para sala y comedor. También tienes una cocina equipada, cuarto de lavado y cuarto de servicio con baño completo, y amenidades de lujo pensadas para que no salgas del desarrollo, como gimnasio completo, ludoteca, un business center para que atiendas clientes o simplemente trabajes, un salón de eventos para tus próximas reuniones, un área de juegos al aire libre y un fire pit. Y ahora, si quieres vivir aquí en Bosque Real, contáctame.